situ kak. Anjir. Iya kak. Iya. Oke. Bisa aja nih lah. Sembrono 2. Lihat muatannya. Wah, ini ternyata ban berapa biji? 1, 2, 3, 9, 10, 11, 12. 12 kali 2, 24. Tambah spare part. Mantap. Lumayan baratnya. Kumaha. Di sikuyer. Tercecer 2 lagi di belakang. Nasib. Ini lajunya karena gamat. Oh, ditanjakan takang. Nasib. Aku berat banget. Terus saat banting ke kanan.
Rabbil alamin. Udah sampai di tempat tujuan kita. Unit yang kita antar. Hino FM 260 JD 500. Sisa terima. Ini cek barang sama isi. Dua ini barang sama unit. Faktor ini buat anu di jalan aja. Malah minta fotokopinya. Takut kan ada razia. Assalamualaikum. Jus. Kalau seorang ya, Om. Jus. Servisannya, bro. Makan lu, mau makan. Lari. Tuh, bos. Samat. Wah, ini sikongnya. Oke. Makanan. Wah, makan bosku nah. Iya, mah. Aduh, ya. Timbul suap HP itu. Anjirin ya. Siang ini makan apa? Si kuning. Iwaknya ayam sikongan. Makan jus. Anyang pesawat. Kurang gagal makan. Tung, malahnya terudung. Viral lah. Yang terudung abis. Oh iya kak, ini. Yuk, itu lah. Siapa? Ada S2-nya ada? Pesan. Pesan nonton. Oh iya kak, paling gua kenal. Enggak. Jurin ini. Iya. Yuk. Di bawah ada unitnya. Nah, ada lagi di parkiran. Kosong. Terus bongkar nanya. Gua kesana dulu lah. Ini dia bongkar. Selesai dah tugas kita. Sampai berjumpa kembali di episode berikutnya. Ya lo bro. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Oke. Ajak ayo. Pelakunya lah. Oh, ini pong dulu lah. Lalat coy masuk. Terima kasih. Kan kita yang ini loh.